Kws nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg sawv daws yom. Lub sij hawm no kuv yuav coj peb mus ib yam piv xam tias peb cov video peb tso rau hauv peb tus Facebook no yom, peb tso rau peb cov video ib yam li tias peb faj tswv teb lossis yog peb tso peb cov video peb kho tau mus rau hauv kom lwm tus tau pom thiab tau saib, thiab ua kom peb cov duab pom meej meej no yom. Es yuav mus kho li cas thiaj li pom meej no yom. Ces ua ntej no ces kuv coj peb mus rau Facebook no na yom. Ces tus twb paub lawm los thov nej zam txim thiab, ho tus tsis tau paub los ho kawm mus na. Ces ua ntej no ces peb mus rau, kuv yuav tso li no. Ces kuv qhia rau cov tsis tau paub xwb na, ho cov nej cov paub los los nej ho zam txim thiab, thov nej ho tawm mus na yom. Ces ua ntej ces peb mus rau qhov no na yom. Qhov no na, peb mus rau qhov no mus na yom. Ces peb nias tias qhov no mus na. Ces thaum no ces peb txav mus rau nram qab khawb no yom. Ces qhov no na, qhov no ces peb chọn rau qhov no na yom. No na yom, peb rau qhov cài đặt no na, ces muaj lub ntxheb ntawm no yom. Peb nias tes rau lub ntxheb no, ces nws yuav mus ua kom peb cov duab thiab peb cov video kom nws pom meej me ntsis na yom. Thiab txog ntawm no yom, txog ntawm no ces peb yuav mus rau lub no na yom. Ntawm no na, lub no na yom, lub cài đặt no thiab na, ces peb nias ib teg rau ntawm no na yom. Thaum no ces peb txav mus txog ntua qab no na yom. Thaum peb txav mus txog ntua qab no na, ces thaum no ces peb mus rau ntawm qhov no na yom. Yog nej pom kab ntawv uas kuv tso ntawm thiab muaj lub xov tooj ces muaj lub me nyuam ntxheb me me nyob rau hauv yom. Ces qhov no na, ces peb nias tes rau qhov no na yom. Ok, thaum no ces nws yuav tawm cov no tuaj na. Nej yom, nej paub tias nej pom rau qhov no na yom, qhov no thiab qhov no yom, tải video thiab tải ảnh na yom. Ces ob qhov no na, nej pom ntawm qhov no na yom, ces peb yuav kom nws pom HD na yom, HD ces peb tso ntawm qhov no na yom, ob lub no. Ces peb tsuas kho li no xwb na. Ces peb kuj tsis muaj dab tsi yuav kho ntxiv mus ne yom, yooj yim li no xwb na. Ok, thaum no ces peb tsuas tias mus tso video lawm xwb na yom. Peb yuav mus tso video rau saum no xwb ces kuj tsis muaj dab tsi nyuaj. Yooj yim kawg nkaus tiam sis tus tsis tau paub ces nws ho tej ko ces nws yeej mus tsis txog na yom. Tej ko ces cov fab tswv tiab ces nws yuav mus tsis pom tsis meej no na yom. Tiam sis kuv twb qhia nej mus kho ces nej kho tau tej yam txawv li nej sib xav thiab. Ces nws kuj yooj yim xwb na yom, nws kuj tsis nyuaj pes tsawg na. Nws kuj yooj yim heev na. Ces lub sij hawm no ces kuv coj peb los saib li no xwb na yom. Kuv tsuas coj peb los saib li no xwb na. Kuv kuj tsis muaj sij hawm thiab yom. Ces kuv kuj coj peb los saib me ntsis no xwb. Ces yog muaj sij hawm ntxiv no los kuv rov qab coj peb mus saib dua ntxiv na yom. Ces nws kuj yooj yim xwb na yom. Ces qhov no ces nws ua kom yus cov video pom meej thiab pom kom tseeb thiab yom. Ces nws pom yam li HD no ces nws piv xam tias yam li yog lub pom meej thiab pom tseeb xwb yom, HD ces li ntawd xwb. Ces lub sij hawm no ces kuv coj peb los saib li no xwb na yom, ces ua tsaug nej tseem los nrog kuv saib thiab, ces peb sib ntsib no xwb na yom.